tunggu sambarannya bos. Semoga strike. Belum ada yang nyambar bos. Ada sambarannya. Nyangkut bos. Tak kemana? Permintaan dari Ujang. Tapi kok mangan iki kok ya mas? Sok sapi. Sok sapi. Itu kan mangan iki kan? Bos. Sudah sejam lebih nih bos. Belum ada sambarannya. Kita pulang lah bos. Mehong. Dan umpannya bu utuh. Umpannya pun utuh. Nggak dimakan ikan. Mungkin ikannya lagi pakai masker nih bos. Wes lanjut kita pulang.
habis umpannya nah. Oke bosku, kita udahan dulu bos. Sudah 1 jam lebih bos di sini, gak ada satu sambaran pun bos, bahkan umpan pun masih utuh bos, nggak ada cicip-cicipannya. Oke, sampai ketemu di lain waktu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.